Zdravo svima i dobrodošli u Ljubinu kuhinjicu. Danas za vas pripremam bonžitu na moj način i od sastojaka je potrebno orasi, lešnici, kornfleks, med, margarin i čokolada. Ostanite sa mnom do kraja i pogledajte kako se ova bonžita priprema. Rastopiti 2 kašike meda, kada se med rastopi, dodati 250 g margarina, kada se i margarin rastopi, dodati 100 g čokolade i sve zajedno malo ukuvati. Skloniti sa vatre, dodati 250 g kornfleksa, 100 g oraha i 100 g lešnika. Ostaviti da se ohladi pre služenja.